Hola Bea, Hola Robert. ¿de qué vamos a hablar hoy? Hoy vamos a ver, pero sobre todo escuchar el sonido de diferentes radios antiguas como esta de válvulas que hemos arreglado, porque cada una es de una marca diferente y tiene sonidos diferentes. Además veremos su interior, cómo se encienden las válvulas, cómo manejamos los mandos para sintonizar. Hay radios que cogen más emisoras unas que otras, depende. Otras van a 125, otras a 220. Vamos a ver muchos detalles y curiosidades. Bea, que se te olvidaba, también vamos a hablar de ese altavoz antiguo. Sí, un altavoz ahí muy grande. Lo vamos a meter ahí entre medias para que veáis cómo suena, lo bien que suena. Podréis ver en el vídeo que las canciones de las emisoras no duran demasiado debido a que el copyright o derechos de autor de YouTube nos puede traer problemas y nos bloquean el vídeo. Entonces por eso ponemos periodos cortos. Me gustaría ponerlo un buen rato para que lo escucharais, pero no podemos. A quejarse al YouTube, ¿eh? ¿Qué nos enseñas hoy? ¿Por qué me dejas de presentador? Sí, bueno, pues ¿esto qué es? Una super radio. Una radio Philips, antigua, de válvulas. Es de onda media, onda larga, onda corta. Así que cogerá 2 o 3. Vamos a ver cómo suena. ¿Ya encendió por detrás? Sí. Que caliente. Vaya antena que tiene aquí. Ya la vemos luego. Que él me expresaba. Quería volver a Huelva. Bueno, voy a bajar. Quería terminar sus días en Huelva, pero la muerte le cogió Sí, sí. a mitad de Seguramente Se oye no muy le bien. habría gustado Es que nada cada radio que esté tiene dentro un de sonido la peculiar, comunidad de las diferente. No me hubiese dejado. Una se oye Yo mejor hablaba que con él otras. del proyecto. Mira, esto este de mando Terremoto y Huelva no toma partido. Es de la antena, ¿ves cómo se mueve? Y Vamos a verla por 4 detrás. minutos. Como Es la una voz Philips que nos tipo iguala BE Luna, ¿no? Como decimos aquí en el 641A, centro PIR, número de lámpara esa 7. llegada del hombre Bueno, a estaba la Luna en 125. 1969. Termina, Pero bueno, que aquí yo ya hemos creo dejado un que sitio para el público en general que es puede un gran meter el transformador desconocido, porque pequeño como bien y ya ha sale el cable adelantado directo sin Rafael necesidad de Terán, tenerle fuera. esta Mueve mañana, la antena. en La televisión posición radio se correcta. decantó Este por plano pensar que es todo lo orientada en dirección a la contrario. antena. Mira el altavoz, Y absolutamente accesibles a través de... La tela del Genial, altavoz. ¿eh? Programas Oye, muy, se muy, llamaban muy bien, Palabra tiene de mucha Beatles, potencia. 6, Vaya zurrón. que eran bastante intimistas y yo recomiendo. Y no estaba a tope. Sonido Huelva fuerte que tiene, y definido para lo bueno, que... una Sí, no característica distorsiona apenas. especial. Seguimos mirando más radios. Esta radio Invicta es la carcasa de fuera. La hemos restaurado. Hemos hecho una limpieza y desengrase porque tenía mucha grasa. He igualado el color que tenía de antes y un tono más claro en los laterales. Todo este contorno negro y este otro un verde. Voy a montar su interior, que también ya se arregló. El interior lo tenemos aquí fuera, El que lo vamos interior. a probar. Estas son las válvulas. Y ya empieza a hacer... Mira, Mira, está ya sintonizado, pillo ¿no? ahí una. A ver si pillamos música. Es una mujer incombustible. Sí, se conserva muy bien el vidrio, sí. No está gastado. Y la tela también está bastante bien. Cope León y Cope Villablino. En el espacio de hoy vamos a cambiar los galeones mercantes y los barcos de pescadores del mar por las modestas barquillas del lago de Sanabria. Aquí tenemos una radio de válvulas de la marca Campanella A58 3D Telefunken. La marca es Telefunken, el modelo es Campanella, ¿vale? Ya la arreglamos, cambiamos unas válvulas, había unas conexiones que estaban mal. Vamos a ver, enséñanoslo. Esta radio va a 125, entonces le hemos Lo puesto pone aquí. ya a 220 este transformador. Y ya sale a 220 sin estar ahí Sí, con un porque- transformador exterior. Eso es muy curiosines, ¿eh? Aquí sí entra, hay otros que no entran, entonces Y las válvulas también estaban gastadas, ¿no? sí, ya ¿Y son es estas normal. de Sí, aquí? sí, Y esas sí ya estuvo estas. funcionando hasta hace poco, dijo la señora. Pasó el tiempo y pues las va agotando. Y luego también algún condensador. Yo Este es quiero- el altavoz. Vamos a... Yo quiero ver cómo suena. Pues dale caña, ve. Bueno, esto ya hay que apretar directamente a la tecla. ¿Qué coge esta? Onda larga, onda corta, onda media. Cogerá 3 o 4 emisoras. FM no coge. Entonces, vamos allá. Hay que esperar un poco que caliente. Bueno, ahí se ve la lucecita. Algunas válvulas luego ya empiezan a encenderse. Están a calentar. Aquí una lucecita. Y las vuelve a oír, y las vuelve a oír una y 100 veces más. Con su estilo
Y a veces igual de noche, depende de dónde la tengas puesta, igual te coge alguna emisora extranjera. Recuerdo y homenaje a Federico García Lorca, nos vamos. Que pasen un estupendo fin de semana. Entra en minoría. Normal. Vamos a probar el altavoz. Ya hemos puesto bien los cables, que estaban malas conexiones. Lo conectamos a la salida de audio de esta mini cadena y vamos a escuchar un poco. Vamos a encender, a ver... Bueno, a los años que tiene, y luego tiene aquí la opción de alta fidelity, high fidelity. Le da más graves. Ya está recuperado y listo para usar. O para decorar también. Se le ponen unas patas debajo y hace de mesa o de mesita, aparte de altavoz, porque es muy chulo el exterior. Tiene una línea bonita. Y luego tiene así una pátina, el paso del tiempo, muy buena. Esta radio, vamos a probarla, es de marca Ascar, va a 220, coge onda media, onda corta. Cogerá 2 o 3 emisoras. ¿No? Aquí ya hay una. Del atormentado. Sí, sí. Y parece ser, y si lo habéis comentado seguramente sabéis perfectamente, que parece ser que en 1991 se va con recibió antena el alcance. y aquí otra. Sí, 2 o 3. Acerca del cuidado del otro, acerca de pensarnos como un... Esta es una campanela A2636 FM Telefunken, ya la hemos arreglado. Estos mandos van conmutados, o sea, apretas uno, y luego apretas otro y el anterior se levanta. Lo que pasa es que están estropeadas estas piezas, tan rotas, son de plástico muy fino. He intentado arreglarlas, pero no es posible. Entonces, si existiera la casa Telefunken, pues me suministraba pues esa pieza interior que falta para que funcionaran las teclas independientemente. Pero bueno, lo que hemos hecho entonces es un puenteo y hemos dejado ya fija la frecuencia modulada. Entonces, esto es para decorar. Simplemente hay que encender la radio y buscar las emisoras. Ya va calentando y a buscar. Se oye bastante bien. Let go, come on. Escucha como digo tu nombre. ¿Qué dice? Porque si tú tienes la energía, las ganas. Son lo de... Feel bad, try to fix things, but you're perfect. Fully wired circuit. Y ya está, lista y preparada. Este transistor radio de la marca Titan Vanguard siempre lo estaban usando a pilas, entonces nosotros ya le hemos puesto un cable para conectarlo a la luz y aparte lo hemos puesto ya a 220. Lo de fuera no quieren que toquemos nada, ellos solamente quieren que funcione a la luz directamente, sin pilas. Y ahora ya funciona, a ver dónde era, aquí. Y por aquí, una de las 2 hermanas cogerá 2, 3 o 4 emisoras. A lo mejor es que no soy del todo objetiva, pero... A ver si hay algo de música. Ustedes, todo esto lo va a responder nuestra compañera. Para que también falta ahí la antena y no quieren que la pongamos, pues nada. Es uno de sus propietarios. A ver, hasta ahora eso parecía, pero resulta que están saliendo nuevos datos, ya que por hemerotecas cada vez se digitalizan más documentos, y entonces pues hasta la fecha lo éramos. Pero yo creo que este no es... Coge otro. Importante y hay ciudades y donde otra. Pues a apagarla. Una Telefunken, modelo concierto A226 FM. Esta va a 220. Aparte de arreglar el mecanismo interior, restauramos también toda la superficie que estaba toda levantada y con rajas, conservando la chapa original. Hemos limpiado también la tela con muchísimo cuidado para que no se estropee más, porque va toda como cosida y hay que tener cuidado porque si no se desprenden todos los hilos. Y aquí hay unos cuantos que hemos tenido que pegar y aquí faltaban y los hemos reconstruido. Y también hay que hacer una limpieza superficial porque si no, lo de atrás traspasará lo de delante y crea más manchas. Así que esto es muy delicado y hay que tener cuidado. A veces lo mejor es dejarlo como está, sin tocarlo. Vamos a probarla. Vamos a encender, cogemos este botón y esperamos a que caliente un poco. Oigáis el ruidito ya que hace así. Ya, ahora. Ya podemos ir buscando. Ya está ahí. Trabajadores y activistas convocaron una huelga general. Están dando... Ya a estas horas los helicópteros tratan de apagar algunas columnas de humo refrescando toda la zona. Vamos a buscar música.
Chavales, hemos llegado al final del vídeo, espero que os haya gustado. Dejadnos ahí un like, un buen me gusta. Sí, grande. Dejadnos también un comentario, que queremos saber qué radio de todas las que ha salido os ha gustado más. Activar la campanita, las notificaciones, ¿eh? Podéis ver más radios antiguas que tenemos en nuestra nave exposición de Zembranos en este vídeo. Y una radio muy especial que es mueble, radio, tocadiscos, televisor, en este otro. Acordaros, suscribiros, suscribiros. Adiós. Adiós.